Ladies and gentlemen, it's your boy Sound Kid Oya Comedy and it's Sound Kid Oya Blind Date. You know what I'm saying? Tuke Tuke, my friend here, have been disturbing me for a long time that he's looking for a beautiful dancer like this. So I decided to invite one for him. So let's go straight to the point now. Babe, what's your name? Tell us. Queen. Queen what? Queen Elizabeth or what? Tell me. Queen Billions. Queen Billions. Yeah. That's what's up. Okay, you know, what's your name, bro? Tuke Tuke. Tuke Tuke, I don't understand. Tuke Tuke what? Official. Tuke Tuke Official. Yeah. Yeah, that's what's up. That's what's up. Okay, let's go straight to the point. Both of you should turn around. Turn around. Turn around. Turn around. Do you love what you see? Do you love what you see? Take a look. He's handsome. Hope you love him. Yes, yes. Oh my God! You love him? Yes. Okay. Tuke Tuke, do you love what you see? Yeah. I love it. Oh God Almighty, they love each other. That's what's up. Okay, babe, I want you to rate him from 1 to 10. Yeah. Okay, I'll rate him 10 over 10. 10 over 10. Yeah. Wow, that's awesome. Tuke Tuke, I would love you to rate her from 1 to 10. Are you good? Okay. I rate her 8.5. 5 days e dey Sapele Road. I no go back, I no go front. 8.5. Yes. Why? But she just rated you 10 over 10. Why you rating her 8.5? I don't understand. You mean one thing that she did not have. And then what is the thing? Just go straight to the point, my brother. Tell us. She's not fair. Jesus! She's not fair. Yeah. She's not fair. Yes. I love women that is fair. Like you're serious? I like him everything, but she's not fair. Sell and give me the money. Oh God, guys, what I dey see now? Tuke Tuke just say that he loves fair girls. So I don't know. So Queen, what do you have to say about what Tuke Tuke just said now? Tell us. He said he like fair girls. Say he no like black girls. So tell us what you think about that. You wey dey like fair girls, are you fair? Go and ask your grandfather. You fair wey dey find fair girls? I get future for you. Tuke Tuke, they ask you reply. No be say I no fair. If I no fair, but I just as in, just na my choice. You understand? Na your choice. Yes. But you good. I no say you no good. You good, but I like fair girls. Oh, okay, turn around for him. Turn around. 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 Tuke Tuke, this girl, she's beautiful now. Are you not seeing her? Take a look. She's beautiful, man. So why fair girls? Oh, you see her? So, guy, do you have anything to say? Eh? No, I don't have anything to say again. Hola, hola, but I can manage it. You can manage. Yes, we can marry. We can marry. Yes. Okay, okay. Maybe when we marry that time, I go know what to do about it. How? You wan buy cream from her wetin? I can do anything possible. To go straight to the point. You wan buy cream for her? I want to know. Tell us. When you marry her, what you want do to change her color? I want to know. Tell us now. You wan buy cream for her? Jesus. No, maybe I'll buy enough of AC. You can't wish. AC. AC. Yes. So that she'll be comfortable. And she go fair. Yeah, AC can make her fair and fresh. But if you buy one of those organic cream for her, now, so. Organic cream, but I don't like women that rub cream to change color. You, okay, don't like her. Yes. Okay, ladies and gentlemen, una don hear Tuke Tuke Official. You know what I'm saying? Tuke Tuke say na fine girls wey yellow, na him dey like. You understand? So, baby, what do you have to say? Tell us. Na me you talk say you wan manage, so you go manage a whole me. Full package like me, na you wan manage. E be like say you no get respect. Yeah, what you? Eh? Abi you no thank God say I rate you? Abi for me to bring myself come out here, you know, be like say you no dey see well. I no understand. You dey see wetin you dey talk, you dey see who dey say you wan manage. Are you okay? Abeg, mind your language. I don't like that kind thing. As a matter of fact, I'm not doing again. Jesus, she say she no dey do again. Madam. No be say you be, hey God, this thing dey surprise me. Say you wan manage me. Shey na eyes dey pay me, abi wetin be this? Dey hold me full package. Wait o, I no understand. You sleep well? Madam, madam, be coming down. No who stand here dey talk to you. Na celebrity stand with you o. Na so una dey do for here? Tuke Tuke Official. Na what for you? Ah, content creator dey talk to you. It's nothing. Calm down. So you suppose know who I be, know my level. So you got to mellow down. Let's roll. Make I change your life. Understand? I will give you investment. I get investment now. Yahoo go show you pepper, dey play. Put you one side, you go dey package yourself. Okay, you go put am one side, she go dey package herself. I no know the kind work wey you fit work. You understand? Anyone I dey capable to open am for you. So baby, what do you have to say? Just tell us. What's your mind? Na you wan change my life? Abi na me go change your life? You go soon rest in peace. Hey, God, e be like say this guy no well o. See person, see where I dey, see where you dey. I no understand. You no dey see well. I warned you. Na me dey do you favour here. Na me dey favour you. See your trouser wey wear. I no understand. I no understand. You say you be content creator. Wetin be your name? Wetin be your, what's your Facebook name? Wetin be your name? Wey you be actor, celebrity for which side? I no know you o. Na my first time to see you be this. Na my first time to see you. So wetin you dey talk? Talk well make I hear. Abi, in fact, see, I wan comot for here like this. I no do this thing again. So the fact that you say you go manage me, I don cancel. Like, I no do again. I no, na because you say you wan manage me, I no fit. Please manage. It's an insult to my personality. I can't do that. Please don't try it. I don't like it. I hate nonsense. Tuke Tuke Official. Come, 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 come before you go. Just come and give me hug. Babe, are you walking out of my show? I don't know. Calm down now. Calm down now. I no dey like insult o. See me, this my body. As I black, I like am o. I no dey like insult. This my shiny black, so e no dey collect insult. Abeg, I like am as e dey. Okay, no vex. Use insult stain my fine black. So in that case, I'm walking not out of this show. I no do again, oga. No vex, but abeg, this thing don end. I no fit. No, no vex, no vex, no vex, no vex. Tuke Tuke. No, now what you just did is very wrong. Eh? How you go say you go wan manage this beautiful girl? You know say she fine. Wan manage her for what? Eh? So now, Tuke Tuke, wetin you wan talk now? What do you have to say? I don't have anything to say again. Though. But talk don finish for mouth. If you You know again, wetin you wan talk sef? Ladies and gentlemen, it's your boy Sankit Oya Comedy. You know what I'm saying? So drop your comment under the comment section. Tell us what you think about these two upcoming couples. You know what I'm saying?